Ni sa bula vinaka na turaga, na marama, na cauravou kei na gone yalewa. Io. Bula vinaka ragone. O ni sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook page, ka sema tale tiko mai. Bula vinaka, Gulong. Ena live page ni YouTube channel. Right. Ni Viti FM. Qo na Dredre Ga Mo Cegu, na kemuni vakadromu siga nikua, na veitokoni vinaka nei Punjas. Ei. New cream biscuits, so creamy in every bite. Qori. Au Mika Qalobula. E qo Demesi Kakaya. I Votukamu. O, isa tua, e osooso tiko na dua na. Sega ni macala. E cava? E tukuna ga o koya ni gole o koya lai pass out. E pass out o koya? E dua na soqo ni pass out, vei ratou na mataivalu, e. O, io, sa nanuma ni sa pass out o tutu. Na vuvale vakamataivalu o koya, e apply se sega na curu ga baleta na ikotikoti. Keirau na vakabula tiko yani vei Tutua, Mike Radua, na vanua cava o sema tu mai kina. O sa gunu yaqona tu na gauna oqo, sa mate veveku tu. Dua na ka na nona dau, na nona bula na turaga oqo, koya kevaka me dua me na kerei se na matanitu kevaka me buli e dua na statue. Io. Me dua na nona. Io, me cava, Baleta ni sa dau turaga e dau taleitaka na gunu pauta. Io, okay, o koya me taba tu i vei, me kabi tu na vanua cava? I Sukuna Park i wai. Sukuna Park i wai na. Era dau veibulu ira na noda vasu, e? Io, io, io. Sa qai dau kau na dravusa. Io. Viritaki vata kei na sede, o koya e sega. Io. Na gone lai biu yani kina vaqo i wai. Io. E viritaki tale yani kina so na ulu ni vako. Io, cava? So na Me tukilaki. Me tukilaki. Vata kei na Vakabula tale vei Tua Mike, vanua cava sema tiko mai kina, na vuku ni soqo ni pass out nikua vei na boy. Io. Dua na Master Seru. Master Seru. Vakanuinui vinaka tu yani. O kila na gauna oqo sa civali tu na matai, Tua Mike. Io. Ena vuku ni soso yaqona. Vakanuinui vinaka tu yani. Tataunaka mada vei koya na vanua, Io. na soqosoqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Ke sa civedre beka tu na matana se cava? Io, dina. Vakadeitaki koya, vuki koya. I Mike, ke sa vaqori tu na matamu. Nanuma tu mai na soqosoqo ni Dredre Ga Mo Cegu. Qori. E kevaka o vinakata mo pauta vei dua. Io. Pautaka mai vei keirau ni Dredre Ga Mo Cegu. E, kua. Dou bula vinaka na sema toka mai qo, mai na vanua levu Western Australia. Dou bula vinaka. O Dylan, Io. gone ni Namara Tailevu. Io, bula vinaka, Dylan. Kei Mosese turaga ni Namosi, koro mai Nakavika. Alright. Vakabula tale tu ga vei Mosese Vokula, vinaka vakalevu tavale. Bula, Moji. E Mosi Racula, Io. Racule, Io. turaga ni Vugalei. Bula vinaka. Vakabula tale tu ga vei iratou na Heathrow. Right. Vei Vugona Racule. Io. Vinaka vakalevu sema tu mai qo na voleka sa tu qo Staines. Io. Rara ni waqavuka mai UK. Sa dina. Mai Frankfurt. Dou bula vinaka. Mai Jamani vei Nem Prasad. Ui. Bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga vei kemudou na sema tiko mai ena mataka nikua. Ei, sa yakavi tu qo tamana. Io. Ei, vakabula tale ga vei Remesio Rokomata, oi, mataka mai kea. Io. Gone ni Vatani Kaba. Oi, lei. Ko Watsari Vato mai Lau, na marama na oti qo Mere Kalo kei na nona vuvale. Ratou na luvequ qo, Carolina Dibale Rokomata, Abramo Mikaele Rokomata, qai nanumi keitou tu mai na vuvale qo i Taveuni ena koro ko Navakawau. E dina. Na marama na tinaqu o Carolina, kei ratou na ganequ kece sara, kei ratou kece na gone. Keitou sega vakadua ni calata na live ni Dredre Ga Mo Cegu ena dua na siga. Qori. E vakaseavu ni oca na vutugu kei na rarawa. O ratou sa loloma sara tu mai vei kedatou. Io. Vakabibi vei Punching Ball. O Maikeli Radua. O cei? Punching Ball. Dua na yaca o ratou sa bulia mai qo. Alright. Vei Punching Ball, turaga tau. Maikeli, baleta beka na uluna? Sega. Io. Okay, tiko vei koya. Tiko vei koya? Jone Turaga. Lau o Bis Turaga mai Vatuvula, na Right. Vatuvula. O Ratu, gone ni Serua, Sairusi. Io. Gone ni Tokatoka Tailevu, dou bula vinaka. Isa. Eda lai Tokatoka, me qai nanumi ga kina vei iratou na sema tu mai qo Talai. Io. Peni, o Vikas kei tou sega ni dau calata. Right. Na vakarorogo ena Dredre Ga Mo Cegu. Io. Keitou na veitamani mai Aldergrove. Io, Aldergrove, right, right. Northern Ireland. Isa. Watiqu Serei Maveisa, Jitoko, ratou na luvequ o Lisa. Dou bula vinaka. Ka vakabibi tale tu ga vei Susi kei David. Io. Me nanumi tale tu kina vei Joeli Jitoko, mai na Right. Vualiku kei Eladi. Malo. Malo, malo. Ena loma ni basi ni Raiwaqa, na Rere kei Navosai, vakabibi tiko vei Sologo, ratou vodo tiko kina, nanoa, o kila na vodo tale tiko kina nikua. Na kena draiva o Samu mai Burua, brother, drau bula vinaka. Io. Vinaka vakalevu sara na dau sema tu mai, kei na dau digitaka tu na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Kemuni kece sara na lewe ni basi. Right. Ni Raiwaqa, na Rere, Navosai. Io. Sa vakabula tu yani vei kemuni na Dredre Ga Mo Cegu. Dou bula vinaka tale ga na sema toka mai qo vei Bati Kado, Right. Tavale. O Lewa Josivini, o Grace Makario, Io. o Mojo Elia, Tinailewa, Dou bula vinaka. o Sinaca, Io. Asaeli kei kemudou na lewe ni koro kece sara vakaturaga mai Nakavika. Dina sara. Au na vakabula tale tu ga vei Felix Lambert. Lambert, right. Ena nomuni siga ni sucu nikua. Lambert Hall. Lambert Hall qori na vakatara. Vinaka vakalevu sara na duavata voli mai na yakavi nikua kei kemuni vakadua. Right. Na sema toka mai qo na Viti FM, io, 92.2 FM. Vakanuinui vinaka tale ga vei kemudou kece sara na cauravou na Eastern Zone. Ena vuku ni kena mai vakacavari na fainala ena siga vinaka edaidai, koronivuli so, RKS, QVS, Lin, vata tale kina vei kemudou na gone yalewa na Raluve, totoka vakaoti na veika eso mai saravi tiko ena vuku ni qito vakayacori ena siga ka vica ni Sa ika-85 ni yabaki, right, ni nodratou vakananuma na kena mai tekivutaki nikua. Right. Se na yabaki qo ena fainala ni, right, vakayacori tiko qo, e vakananumi tu ena ika-85 ni yabaki, right, ena Eastern Zone. Dua toka na zone qase qo, e? Zone qase. Se 39, 30 vakacaca se tekivu mai kina, mai cabeti nikua na ika-85 ni yabaki ni kena marautaki. Vei kemuni kece sara na gone vuli, vakanuinui vinaka tu yani. Namaka ena Dredre Ga Mo Cegu ka tarava, na segment ka tarava, na dau tiko kina na italanoa lasa. Ena veitokoni vinaka ni Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Vinaka, ni bula vinaka tale na turaga, na marama, io, cauravou, na goneyalewa ni veitokoni voli mai na yakavi ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena vei last bus. Right. Vei last taxi. Right. Vei last house. Uh-huh. Ena vei last lap. Last train. Ena vei last train. Right. Last trip. Uh-huh. Se na nomu last breath. Right. Qai bau nanuma na Dredre Ga Mo Cegu. Ni nanumi kemuni tale tu ga yani ena yakavi nikua. Ena veitokoni vinaka ni Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Io. Na keitou vakatovolea tiko na bisikete ya. Right. Dina taucoko tu mai kei ratou. Baleta ni sa qaseta. E sa lesuva, e sa kila vinaka tu na kena iwalewale kei na kena icakacaka. Qori. Na kirimu e bote ga mai ena yasana ruarua ni. Right. Vakacava na kirimu? Au tovolea tale ga na vanilla. Oh, vanilla. Totoka, e levu tu na lime, vanilla, right, na cava ko na cagilaba? Na tropical. Tropical. Io. Kena veimataqali. Me dua tale ga chocolate. Na Kubota, sa tovolea? A cava? Kubota. Kubota qori na lori. Vakanuinui vinaka tu vei iratou na noda cauravou. Io, vakanuinui vinaka ena sota kei na matatimi ni All Blacks. Right. Ena siga Vakarauwai qo ni mataka. Mataka. Veimama na 2. Right. Sa na calidi tiko kina. Qiri tu mai dua noqu tukai mai na koro. Tou biuta mada ga vaqo, tou de mada lewe vitu. Mai, mai, mai. Se bera o koya, ei, e qito na vica o ka vaqo o cei? O Viti na Olympic, au vaqo, siga Lotulevu macawa mai qo, na qai tekivu kina, o koya nanuma qo se sa tekivu na noa. Oi, oi. Eratou wirica cake, eratou taura tu na ratou. Channel cava, channel cava, au vaqo, channel cava. Io. Eratou vukica na mawi, eratou vukica na matau, ratou lai lesu kece mai na vei channel kece ko dau mai laurai. Io. Tukuna o ratou, ka qo sega ni live taki mai. Io. Au vaqo sega ni live taki ga mai ni se bera. Io, qito na macawa mai qo. Io. Io, vakanuinui vinaka tu yani vei iratou na cauravou, nikua vosa tiko o Waisa Necalevu. Na kavetani ni Flying Fijians, na mataka nikua, rawa ni o na sarava na iyaloyalo ya na neitou Facebook page. Tukuna tiko ya, ratou sa vakarau vinaka tu na cauravou. Dina. Levu tale ga na cauravou vovou, ra vakaitavi, vakabibi tale ga na matatimi ni New Zealand. Io. O ratou na boys vovou ratou vakaitavi kina. Right. Saifiti. O cei? Saititi. Right, yeah. Io, vei au na noqu raica tu na matatimi ni Viti qo. Io. Ena sega ni na balavu. E sega ni balavu. Ena veivakurabuitaki ena dua na gauna. Dina sara. Na matatimi ni Viti ena vakadruka na matatimi ni All Blacks. Io. Na ka ga me caka qo me ratou sota tiko vakalevu. Io, sa. Baleta. Sa mai vola, mai tukutuku oti na vola tukutuku, na Io, sa vakadruka oti na matatimi ni Australia. England. England. Right. Varanise. Varanise. Voleka ni ruka na matatimi ni South Africa na World Cup 2007. Yeah. E a rau sa mai tai tu. Yeah. A vota mai cava na qito sa qai vica na sikoa nei Africa. Right. Io, ena dua na gauna. Io. Ena veisau na matanitu. Baleta qo. Io. Ko ira na cauravou ra qito qo na matatimi ni All Blacks. Io. Era qito ga qo na Super Rugby. Io, dina sara, dina sara, dina sara. Sa druka oti nodra timi ena matatimi ni Viti. Right. Na balebale, ena yaco na gauna. Io. Ena veisautaka na noda vanua, ena vakadruka na matatimi ni All Blacks. Ena rawa. Dua na qito vou ni mataka, dua na qito vinaka. Right. Eratou na solia na cauravou. Kevaka me na vuki vakaca o Niusiladi. Oh. Ko na drau ni cava, na drau ni cava? Drau ni Drau ni qilaqila. Balabala. O drau ni balabala, na drau ni qilaqila. Drau ni qilaqila qori na cemu ni tevoro. Io. Io. Ena cevuka tu ga. Se na cevura tu ga ni mataka. Io, vakanuinui vinaka vei iratou na noda cauravou, Io. Drau ni niu. Drau ni niu. Io. Vei keda e gadrevi na noda veimasulaki, noda veitokoni. Keitou sa, keimami sa kerea tu qo na lewe i Viti na kaukauwa. Keimami sa kerea tiko ni vei iko. Cava qori na dau. Io, vakanuinui vinaka vei kemudou na boys, ena vu ni qito na siga ni mataka. Right. Nuitaki ni dou na valuti na vu ni vanua. Io. Ni sa matataki keda tiko. Sa matataka tiko qo na vanua levu o Viti. Iko bau kalougata iko. Ni cava? Ni o sa qito vata oti kei dua, e sa lewena oti na timi ni Viti. Io, ya na gauna ya, e. Io. Keitou voleka me qai qito na gauna qo, au vaka qo vei iratou mai vale, keitou sa volleyball tu na noa touch tiko mai Lolobu. Era veitalanoa na boys, mai tou touch, au vaka qo, io, dou vakamaluataki au. Io. Koya tu qo. Io, se tu vinaka sara ga. Se vinaka na cava. Io. Vei iratou mai vale, vaka qo, vakacava iko rawa ni qito? Io. Tu na gauna dua noqu momo ya, au na qai cegu tu qo. Io. Ai cegu ga ni sarasara. Ia, a sega na qito. A sega ni rawa na qito. Vakanuinui vinaka tu yani vei keda dau levu na gauna. Levu vei keda dau rerevaki ira na tabana ni lawa. Io. Ni da dau toka vaqo na bogi. Qo. Vakabibi me ra dau gunu vaqo, e? Gunu tiko ena vanua cala. Io. Sa dau gole mai na lori ni ovisa, ei. Nodra ni ovisa. Dou bula vinaka mai Korovou, dou bula, dou bula. Dou levu vei keda dou vatu ya. Tou cici tu dro. Oilei. Baleta ni sa tu ena vanua cala. Io. Ena gauna cala, o cakava tu na ka cala. Qo. Dua na tavalequ qo, o Te mai na koro. Isa Te. Io, sa dou vakalevu me ratou gunu vatu kei ira na nona ilala. Io. Rogo ga mai dua na lori. Me sa raica ni sa waqa mai na kena. Ni dau dredre na lori me ra cici yani, da sa dau kila tu, qori lori ni ovisa. E lori ni ovisa. Qori lori ni momo. Qai vakabibi ni gauna ni curfew, e? Gauna e vakatabui tu. E, lori ni ovisa. Dro. Tali dredre. Ya na ka kece, e lave tu tavalequ qo, viniu. Io. Dro, ali, qai mai lori ni ovisa, qai sara. Dua sara na gauna ratou gunu vata tiko o koya, o koya. Vica tale na cauravou mai na koro, yasayasa. Vica toka na kena gone na ratou na vasu. O Rakesh. Right. Pilei. Oilei. Vata kei Kulu. Ratou gunu tiko. Toso tiko ratou na veivosaki vakaViti. Domo bula tiko nomudou yasayasa. Io. Rakesh, Pilei, Kulu. O ratou veivosaki tiko vakaViti, bau tiko me ratou vosa tiko vaka na koro. Vosa tiko vakaIdia. Io. On tiko, on, on tiko. O yali vinge. Ka sa tatu mlo, ngamlo ngeke wani, gona pio ke, uske gare, lako tiko na veitalanoa. Lako, lako, sa raica sara ni na gauna sa bogi levu wale sa ratou gunu tiko, sa raica vaqo ni sa on mai na lori ni ovisa sa petrol mai gaunisala. Toso, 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 toso. Sega ni bera mai o ratou. Ko jibe, ko jibe. Sega ni bera ko vei ratou, vei rau Kulu, o Rakesh vata kei Pilei. Am log dauro, police post awe. Police post awe. Lama, na cagi lama. Dou dou me tukuna koya, police awe. Io. Me tukuna koya na police, sega ni bera koya. Am log dauro, re? Io. Ko jibe. Io. Police post awe. Ena vuku ni yalo. Vuku ni yalo. Na dredre ga mo cegu, na veitokoni vinaka. Police post awe. Io, police post awe. Category 5. A cagi lama. Veitokoni vinaka ni Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. Na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni vakadromusiga nikua, na veitokoni vinaka ni bisikete kamica. Ia. Punjas New Cream Biscuits, so creamy in every bite. E au Mika Qalo Bula. E qo de Mesi Kakaya. Keirau vakabula tale vei kemuni na vakatudaliga tu mai loma ni lori, loma ni taxi, loma ni minibus, na basi ni Nepani. Ia. Vata kei na draiva o Volada, i bula vinaka. Kei kemuni kece sara na kena passenger ni vaqo bula. Raica, rogo, rogo, rogo. Vakacava na basi ni koya gole cake? Lomaivuna, dou bula vinaka mai Lomaivuna, na veitikotiko vakaturaga, na tikina vakaturaga na Vua kece, dou bula vinaka. Right. Vei kemudou mai Naluwai, Qori. Vunidawa, Lutu Wainibuka, Io. Lutu Wainimala, Right. ena veitikotiko vakaturaga. Io. Ena colo ni noda vanua, dou bula vinaka mai Namosi. Io. Dou bula vinaka mai na yasana vakaturaga o Ba. Dou bula, dou bula. Ena veitikotiko vakaturaga na noda veidela ni yavu tabu. Qori. O ni veitokani voli mai na yakavi vinaka nikua. Na vakabula tale ga vei iratou na ilala qo, dou bula vinaka na sema toka mai qori, o ratou na ilala, ratou sema sara tiko mai qo vakayawa, mai Naqere Housing. Mai Savusavu, o rau na noqu veitinani o Adi Ane, Io. kei Esther Sainiana Koroi, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Io. Vakanuinui vinaka tale tu ga ni vei iratou na ilala ratou dau vata voli tiko mai qo mai Tepuke mai Niusiladi. Io. O Jone Nareki mai Naiborebore Tailevu. Qori. Sairosi Sevu Rakula mai Lovoni, o Panapasa Rasasa. Io. Rasara, turaga ni Lau. O Lui kei Yavarosa mai Nasigatoka, mai Namosi kei Samuela Lagilagi ni Koso. Se Lagi Kasoso. Mai Mau Veivatulo mai Namosi. Vinaka, vinaka vakalevu sara na dau digitaka tu mai na Dredre Ga Mo Cegu. Na vakabula tale tu ga vei Momo Wili. Momo Wili, bula vinaka. Bula vinaka, vakanuinui vinaka na vu ni veiqaravi. Io. Ena yakavi vinaka nikua, na vakabula tale tu ga vei iratou na sema toka mai qo. Io. Vakabibi tiko vei nona yaco Avu. Io. Vei Diga, Esala, Veilawa. Io. Mai Matata, mai Lau, vakabibi tale tu ga vei tavale Selala. Io. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua. Ke dua na taledi e se bera tiko vei iko, o vinakata mo taukena, taledi cava? Vei. E? Taledi cava o gadreva? O dau vinakata tu, o dau diva tu iko mo dau vaqo. Sega. Sega. Au sega ni vinakata mo qai tara. E? Sa roti vinaka sara ga, sa vaga mai qo tu o taci. Io. Sa raici iko, sa kacikacivaki. Qo ko na siga ni showcase, e? Io, qo ni showcase. Au sa raici iko sa lagasere. Io. Nanuma na noqu itatau vei iko taciqu. Io. Kakua ni o vakadinataka na lagasere. Baleta? Tukuna o koya, ni ko na lagasere tovolea mo sa vakamatautaka. Io. E rua ga na ka na kauta mai vei iko. Io. Dua, ena kasere na nomu vuvale. E sega ni kila tiko, Mike, ni taledi me da kakua ni buluta. Kua. Io. Ena vu ni nona leqa. Io. Ni via buluta. O yau masuti, o vakamasuti iko Demesi. Kua ni buluta nomu taledi vakalagasere. Vaqaqacotaka, vakaukauwataka. Dina. Me dua nomu katokatoni, right, dua nomu recording, io, me sa rogo tu o Demesi Kakaya kei na, Demesi Kakaya kei iratou na Demesi Kakaya Gospel. Qori. Kila mo lagasere ni lotu tu. Io, ka dina, dina. Koya sega ni kila tiko Tutua. Io, o koya, io, au vaqaqo vei koya, io, Tua. Io. Sa vuku ni sega ni soli vei iko na taledi ni dau lagasere. Io, dina. Kevaka mo dau lagasere, sega ke ka lailai na drau li Bob Marley. Lucky Dube. Io, dina. E tawa sara tu ga na taro se sikaki. Io, sega. Io, na tawa tu na taga i muri. Na balavu ni drau ni uluna. Koya au tukuna kina. Kena dua tale ga na ka. Ke qai balavu tale ga na drau ni uluna. Io. E maca na nona dra. Ni cava? Na kutu, na kutu ni tana, na Era na sobeta e. Era na sobe, bau yaco na qatika, ko ra ka drekau kabi. Ni sa qai vaqo i veikau sa ka ni duka wale ga, e? Io. Ia vinaka, i koya ni na dausili. Dausili. Io. Au votoka tiko ni dau tukuna o koya ni lesu mai na gunu yaqona, e dausili. E cava e dua na Ko sa bau turaga savasava dina. Oi. E rua ga na ka. Ke sega ni turaga savasava dina. Io. E sa bau turaga rawarawa dina nona duka. Io, dua na ka vaqori. Io. Ke sega, e dua na ka na vunitaka tiko, na duka tiko vua, e? Io. E sega ni macala sara. Se turaga cawa. Boi levu beka. E, turaga cawa rawarawa. E, vinaka vakalevu Tua. Io. Nuitaki ni ko na marautaka tiko na ulutaga. Na ulutagataki tiko, e? Io, vinaka vakalevu. Na fry-taki tiko na ka vinaka ni ko. Keirau dau vakavinavinaka vei. Levu, kevaka me dua na solisoli me na solia vei iko o koya. Kua. Sa via solia tiko vei iko. Kakua ni ka kece ga o sa solia mai vei au, mo solia nomu. Sega. Ko na vuvale, dredre ga mo cegu. O koya nanuma tiko o koya, na nomudrau veiwasana vakaveitacini. Me sa solia kece ga vei iko na nona taledi. Kua. E dua ya, na taledi ni kacikacivaki. Sa vuli vinaka sara tiko kina o iko. Koya na rua ya. Na gunu. Kua. Io, mo gunu. Mo gunu vata kei ira na yalewa. Ka kece au ciqoma, au sega ni vinakata meu cou. Koya na kena ikatolu. Koya qori, au sa tukuna, au kevaka meu qai tara qori. Io. So na gauna vaka sa dau veiwali mai o ratou mai vale. Io, io. Iko vinaka mo na cou vaqo, kevaka meu sa na cou. Io. Io, vinaka cake mo ciqoma na cou. Io, mai na kena ikarua. Sega, au sega ni vinakata mo ciqoma na kena ikarua. Me lava, me vasulu vatoga wavoki. Na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Ia vinaka vakalevu sara na sema tu mai na yakavi ni vakadromu siga nikua, na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Ena yakavi vinaka nikua, keirau vakabula tu yani vei kemuni ni sema tu mai. Se qai dola lesu mai. Woo, keitou berata sara na veitalanoa e liu ya. O ni se qai sema tiko mai qo, vei kemuni ni se qai sema tiko mai na live. Vakavinavinakataki tiko yani ena nomuni dau vata voli mai. Ena yakavi vinaka vei kemuni na Nau, ena noda veivale ni kuro taucoko sara. Ena kena vakabutari tiko na vakayakavi totoka ena yakavi edai. Keirau sa vakabula tu yani vei kemuni, vinaka vakalevu sara vei kemuni na taro, rogoca, ni o suka yani cakacaka, vaka ga dau tukuna o Tutua, lai rai mada i vale, cava se tiko i vale, kevaka o sureti, tukuna vei nodratou na gone. O yau se qai mada. Sureti au tiko mo tavale ena yakavi ni vakarorogo. Na vakanuinui vinaka vei tamai Lupi kei na vuvale dau sema tu mai qori mai Lolobu. Vakabula tu ga vei Momo Juta. Dou bula. Vei Nei Mele kei kemudou na sema tu mai vei tamai Nada. Io. Kei Moji Lailai. Right. Nanumi tale tu kina vei Mado Dos vata kei tina i Tubuno Ili. Isa, dou bula, dou bula. Au na vakabula tale tu ga na koro vakaturaga o Serea vei nona tukai o Tubuna Lailai. Alright, dou bula. O nona tata o Ili, tamai Ili. Io. Sema tu mai qori mai Serea. Io. Au na vakabula tale tu ga vei kemudou na lewe ni vuvale dou sema tiko mai kina ena yakavi vinaka nikua. Vei iko na Rosi ni Lolobu. Mai o cei? Qo Maciu. Maciu, Maciu, Maciu. Rosi ni Lolobu, Maciu, bula vinaka. E dua ga na Rosi ni Lolobu. Keda noda Rosi ni Lolobu. Sega, qo na Rosi ni Lolobu. Oi. Sega ni mai Rosi ni vuvale. Oi. Io, bula vinaka Maciu. Au na vakabula tale tu ga vei kemudou na sema tiko mai na yakavi. Sa yawa sara ga ni sa Rosi tu ko Romaciu, e? Ia Rosi. Tekivu mada na Rosi ya. Lolobu. Vaqo Lolobu. Yakavi qo i vei? Yakavi. Yakavi qo gole sobu tu mada Nausori, Vuci South. Io. Marautaki tu kina na siga ni sucu nei Ratu Veli Penijamini Tokaduadua. Bula vinaka, bula vinaka. O Jube Uluvaga. Io. Nikua e vakananumi tu kina na ika-21 ni yabaki ni nona bula. Niu rogoca, niu dau, au na vakabula tale tu ga vei Momo Pita Ae. Io. Tamai Wais. Right. Ni dau, ni sa mai tara qo na nona siga ni sucu o Jube. Nona ki. Au qai, nona ki. Au vakasamataka sara ga na dua na tobu tiko mai na koro ka au matavi roca. Ui. Bula vinaka. Vakanuinui vinaka na vuni veiqaravi. Kila vinaka tu qo Esa. Vata kei Kesta. Io. Dou bula, dou bula. Vakabula tale tu ga vei Weka. Vata kei Tovata, ko ratou na qeqe o Kesta. E cava na tobu ya? Na tobu ya, e tobu ni gunu. E matamata. E a batabata. Vakasamataka iko na nomu 21, au raica tiko ni ratou 21 a soli na nodra ki, ra soli yavutaki, e? Dua na nomu tu na noda taugauna, iko marautaka na nomu 21? Sega, sega ni marautaka noqu 21. Baleta? O ratou via cakava mai vale. O Nene. Au qai sega ni vinakata me caka. Oi. Au sega ni dau taleitaka tu me caka tu noqu siga ni sucu. O sega ni appreciate taka. Sega ni appreciate taka, vaka au sega ni dau vinakata meu vakaogaogataki dua. Sega. I vale. Vaka ya, vaka me itavi ni tubutubu na nodra marautaka na noda siga ni sucu. Mera qarava na noda siga ni sucu. Sega, au marau ga o yau na, o yau dodonu meu cakava yani. E noqu vakasama ya. Io. Baleta na vu ni veiqaravi levu eratou cakava mai vei au sa mai yacova na noqu yabaki 21. Io. Me kua ni ratou cakava vei au. Au vakavinavinaka ga dua ga na masu, vakavinavinaka vua na taukei ni bula ni sa soli tu vei au na bula. Io. Kena ikarua, vakavinavinaka tiko na vuvale. Io. Ena vu ni veiqaravi levu. Io. Era cakava tu. De rere o sa qalova wawa na moka. Qalova wawa na moka me ra ca. Sa dau caka na vosa ni vei, oki sa oti na siga ni sucu. Io, io, io. Sa qai dau caka na vosa, e? Io, vosa. Oti ya sa mani vosa sara na siga ni sucu ena yabaki 21, io, gone qo. Io. O koya na ga via yabaki vica ga sa tara koso na suki. Io. Na gunu yaqona. A lako tu mai o koya, siga ni sucu sa batatara tiko o koya. Sa keke. Ka kece. Qai kidacala o koya. Qo sa na gauna ni nona siga ni sucu. Io. Sa namaki me na soli na ki. Na gauna, oso. Oso. Lako mai dua na tavalena. Nona itavi o koya na ki. Vakarau sara tu ga me soli vei koya na ki, tara tale o koya na ki. Io. Biuta i muri. Qai kidacala e dua na niusipepa sa olo tu mai kina qo, dua na oloolo dranuisuluka levu. Qo na nomu sa na sega ni soli vei iko qo, baleta iko sa tara gone. Oi, na gone na siga ni sucu qori. Gone siga ni sucu, cakava tu vakaveitavaleni. Io. Ni kurekure o koya vaqo, vaqo, io. Io. Donu ni soli, donu tu o tavalena. Ni sa kania rawa tu ga mo koya, e? Io, sa kania. Vanuinui vinaka tu yani vei keda eda marautaka tu na noda siga ni sucu kei na veisoqo eso qaravi tu ena mua ni macawa oqo. Kemuni oti qo i vei? Au oti qo sa na qai sara ga i vale. Lai tu ga i vale, dua tu ga na tanoa duadua tu. Sega ni via gade vata kei au, daru gole tu i Vuci South. Au sega ni rawa ni gade niu sega ni sureti. Au kevaka meu sureti au na qai vagade. No taro tiko mai vaqori, iko sega ni sureti au. Au sega ni sureti iko. Io. Ia au vinakata mo lai MC ena siga ni sucu qo. Sega, au sevusevu MC. O yau sega ni dau sevusevu MC o yau. Iko mo vave qo. Daru lako vata na yakavi qo. Au sureti iko tiko. I taviqu. Ni lako tu ni vaya na code kei na malemale, vinakati tiko na transport me varautaki. Qo na tamata dau tukuni mai na koro. Drau veitalanoa tiko, dau tamata qase oti. Sa na mai cava tale ga na Dredre Ga Mo Cegu, vanuinui vinaka ena nomuni yakavi nikua. Right. Kei na nomuni mua ni macawa. Ena veivanua eso gole kina, ena vuku ni qaravi itavi keirau sa vakanuinui vinaka tu yani. Vanuinui vinaka tale vakadua vei Tutua, mai Karadua. Mataka i Nadi. Mataka i Nadi o iko. Nadi. Ena vuku ni golegole, drau gole vata kei Tutua. Drau gole mada va na airport. Vanuinui vinaka tu yani, keirau sa na mai cava eke. E cava tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Moniti mai qo. Vanuinui vinaka tale ga vei Punjas, new cream biscuit, so creamy in every bite. Au Mika Qalo, bula. Dimisi. Ni vakacegu, ni sa moce.